April talni puila salmari sanja jorao Chakmaghat hatio phaiphuru Lanchu Kumar Tripura, Kanti Kumar Tripura tei Hori Mohan Tripura wanjwi bosongni borok bai bujakha, bokhorok phati rwjakha, mobile sekjakha, rangchakni chain rok khogwi twlangjakha. Hilik manwi bai it rok bai bujakha. Bunairok wngkha Kutu Das tei Mithun Sarkar, logio teibo kwbangma borok tongo. Borokni o jora hamyao samo bachakha YTF ni sikla chalairok. Telemura PS o FIR khlaikha, aro phai manjak phaikha YTF ni wngwi YTF Central ni Secretary Nilkamal Debbarma, YTF Telemura District Committee ni President, logi tongo YTF Telemura District Committee ni Working President Manoj Debbarma khubui kubun adongrok. Mura PS o tamni bagwi ma phailaikha? Ang puilano media channel no hambai. Chwng Teliamura PS o ma phaikha, nirokno bo nugwi khana yaphago. Kaisa FIR launch khaimani tini copy. Chini takhuk Hari Kumar Tripura, Lonso Kumar Tripura, yang khai Kanti Kumar Tripura. Bo motamuti grievous injury wngkha, bokhorogo phatijak, khapajak nukkhana, chaita sili nangkha, bini mwkhang kwchwkjak. Miya sarwi sanjani 4ta jorao chini Chakmaghat o borok bazar phaimani, phaiphuru lamao borok kwbangma buini dophani borok rok borokno lama kasumwi bukha, it bai bukha, nini je yao manwi tongmani latha kotorma kotorma tongo abo bai bukha, hinkhe boni hote boni bokhorok phatwi thangkha. Boni bagwino chwng tini FIR khaina bagwi Teliamura PS o chwng phaikha. Ang khud khoroksa District President YTF ni, tei ani oro Working President tongo, Manoj Debbarma bo tongo, tei chini Central ni YTF ni Secretary Nil Kamal Debbarma bo tongo, tei chini Young Warrior tongo. Chwng miya khna kheno ang horo tongmaliya, bwkha tongthokliya, omo hai khe chini Tiprasa rok bahai khe mang de bujak tongsinai. Boni bagwi chwng justice naio. Jahate chwng obono justice mankha khe se, chwng borokni uklogo bachagwi borokno phandi khe se chini next generation rok tei kubunni dopharok bai omo hai khe bujakmani no mwthakni manno. Aboni bagwi chwng tini o jaga phai sok phailaikha, bahai khe obono mwthak mano. Tini chwng o FIR khaikha, chwng naio chini media channel ni bisingtwi ang saklaina muchungo lukurokno. Chwng justice naio, tei je government tongnai, ba chini jara administration o tongnai, jara nini law o tongnai borok jotono sai manthwng. Omo hai khe sal kwthang kwthang, omo hai khe bunani kok ya, boni bagwi chwng kha khamo, chwng strongly boni bagwi protest khaio. Aboni bagwino chwng kaisa nyay bichar naio, justice naio, abono ani koimung.